Iwan, na ddigon o ddiogi, dere roi help llaw i fi. Y? Paid â dweud y fel 'na, pardwn wyt ti fod i ddweud. Pardwn? Paid â gorwedd rownd y lle fel 'na. Dere i helpu. O, mae'n ddrwg gen i, Lisa. Ond anrheg newydd sbon ydi'r ymbarél 'ma, ti'n gweld. Ac ma'n hwyl. Ymbarél. O, Iwan! Paid! Y? Pardwn. Pardwn? O, ddylet ti ddim fod wedi agor yr ymbarél 'na yn y gweithdy. Ond pam? Am ei fod o'n beth anlwcus iawn i wneud. Anlwcus? Mae'n anlwcus iawn i agor ymbarél o dan do. Wnaeth rhywbeth ofnadwy siŵr o ddigwydd i ti. Wir, rwy'n dweud y gwir. O, well i mi chau hi felly. Dere, ffwrdd â ni. Iwan! Iwan! Paid ag anghofio'r paent! O! Wps! O! Mae ein henw ni yn dechrau gydag Y ac mae'n enw digon od. A ni ein dau, a ni ein dau yw yr A, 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 ystlumod. Ali, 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 a, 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 ystlum ydw i. Ali, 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 a, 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 ystlum bychan fi. Ry'n ni'n hoffi'r nos pan fydd byd ar ben, dyna pryd y gwelwch ni. Yn gwibio fri o gylch eich tŷ, y yr y y y ystlumod. Yli, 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 y y y, ystlum ydw i. Yli, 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 y y y, ystlum bychan fi. Ac i gysgu'n braf, does dim byd yn well na hongian ben i lawr. A chael gwichian braf gyda ffrindiau lu, y yr y y y ystlumod. Yli, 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 y y y, ystlum ydw i. Yli, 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 y y y, ystlum bychan fi, y y. Ond Lisa! Na wna i. Ond Lisa! O, Iwan, fi wedi gweithio ti unwaith, tynnu'r ymbarel na lawr. Dwi'm yn bwrw glaw, ti'n gwybod. Ond mae'n cadw'r haul o'n ngwyneb i. Oh! Ti'n edrych yn ddwl, yn ddwl iawn. Y? Pardwn. Pardwn? Oh. Mae golwg rhyfedd arnat ti'n cerdded lawr stryd ar ddiwrnod mor braf o dan ymbarel fawr. A dwi ddim eisiau cerdded gyda ti ac edrych yn ddwl hefyd. Oh! Ydych chi'n barod i archebu eich bwyd, syr? Yy... yy... Wel, beth am gawl tomato blasus i ddechrau, huh? Yy... yy... Bacwn ag wy i ddilyn, hm? Yy... Wel, ydych chi'n gwybod beth dach chi isio i yfed, ta? Yy... yy... O, ydych chi'n gwybod unrhyw beth o gwbl, Mister... Um, Mister... Uh, beth yw'ch enw chi? Um... O! Ei, gofalus, Iwan. Pam? Wel, rhag ofn i ti sarnu'r paent. O, dwi'n iawn, dim problem. Iwan! Yy? Pardwn. Pardwn. Ti'n troi'r paent na'n rhy wyllt o lawer. O, paid â siarad nonsens. Pam wyt ti'n poeni, eh? Am dy fod ti wedi agor ymbarel o dan do. No. Mae rhywbeth yn lwcus yn siŵr o ddigwydd. Y peth nesa, byddi di'n gwmpo oddi ar yr ysgol na. Ie. Oh! Mae ddigon o'r jôc ddwl na nawr, Iwan. Na, nid jôc wir, dwi di brifo! Trio'n hwyllo i eto, fe? Na, wir! Wel, dwi ddim yn dy gredu di. O, Lisa, wir, mae'n ysgwydd i'n brifo! O, o, please, Lisa, dwi di brifo'n ysgwydd! O! O! Ysgol. Ysgol! Yfed. Ydy hyn yn brifo? Oh! Beth am hwn? Oh! Wel, ydy hwn yn brifo? Oh! O, dwi'n credu bydd yn well ti fynd i'r ysbyty. O, na! Dere, dim ffys. Un, dau, tri. O! Y. Ie. Oes gen ti unrhyw syniad sut ddigwyddodd hyn? Am bod Iwan wedi agor i ymbarel. Wir? Wel, mae rhaid bod hi'n anferthol am barel trwm, achos wyt ti 'di sigo dy ysgwydd. Y? Pardwn. Hynny yw, wyt ti 'di brifo dy ysgwydd wrth agor dy ymbarel. Na, na, wrth syrthio oddi ar yr ysgol ges i ddolur, nid drwy agor ymbarel. Ond ddudis di? Na, na, agor yr ymbarel yn y gweithdy ddoeth ag anlwc i mi. Dyna oedd Lisa'n ei olygu. Ah, dwi'n gweld. Wel, ydy e'n mynd i fod yn iawn, doctor? O, ydy, wrth gwrs. Gawn ni rwymo'r ysgwydd y fan hyn, a bydd pob dim yn berffaith iawn wedyn. O, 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 o. Ysgrifennu! ni yn dechrau gyda G ac mae'n enw digon od. A ni ein dau, a ni ein dau, yw yr a, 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 ystlumod. Ali, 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 a, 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 ystlum ydw i. Ali, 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 a, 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 ystlum bychan du. Ry'n ni'n hoffi'r nos pan fydd dydd ar ben, dyna pryd a gwelwch ni. Yn gwibio fri o gylch eich tŷ, y, yr, y, a, a, ystlumod. Ali, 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 a, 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 ystlum ydw i. Ali, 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 a, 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 ystlum bychan du. Ac i gysgu'n braf, does dim byd yn well na hongian ben i lawr. A chael gwichian braf gyda ffrindiau lu, y, yr, a, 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 ystlumod. Ali, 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 a, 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 ystlum ydw i. Ali, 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 a, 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 ystlum bychan du, y, y. Ali, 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 y, y, y. Ali, ali, ali. Ti'n swnio'n hapus iawn. Dwi yn hapus. Dim mwy o waith i mi am dipyn. Pam? Achos dwi di brifo fy ysgwydd. O, na. Y? Pardwn! Pardwn? Na, chi di ddim diogi o gwmpas y lle. Ond fy ysgwydd i! Iwan, pa ysgwydd sydd wedi brifo? Y dde neu'r chwith? Y chwith? Mae Iwan, gyda pha law ti'n ysgrifennu? Y dde neu'r chwith? Y dde? Dwi ti'n gallu gweithio felly. Dere. Y?